Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн паянхи хӑна Чӑваш патшалӑх канашӗн депутачӗ, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов. Николай Федорович, сывлӑх сунатӑп. Тавтапуҫ. Николай Федорович, сире ЧНК президенчӗн тилхепине шанса панӑранпа кӑҫал 4 ҫул ҫитет. Паллах, пурнӑҫланӑ ӗҫсем сахал мар. Чи пӗлтерӗшлисенчен йышӗнче эсир хӑвӑр хӑшсене палӑртса хӑварма пултаратӑр? Чи малтан каласшӑн эпӗ сывлӑх сунасшӑн телекуракансене. Сывлӑх сунатӑп сире, Елизавета. Чӑнах та кӑҫал наци конгресӗн тилхепине тытса пыни кӑҫал 4 ҫул тулать. 4 ҫул хушшинче питӗ нумай ӗҫсем тунӑ. 3 ҫул кӑна иртрӗ-ха. Вот 3 ҫул хушшинче те эпир питӗ нумай ӗҫсем тунӑ. Кашни ҫулах хӑйӗн шӑпи, хӑйӗн ӗҫӗсем. Пӗрремӗш ҫул пулчӗ пирӗн вӑл чи малтан хамӑрӑн ӗҫлемелли документсене, устава ҫӗнӗрен пӑхса туса хальхи законсемпе ҫӗнетсе ҫирӗплетрӗмӗр. Ӑна вӑл йӗркипе тепӗр хут хамӑрӑн аслӑ пуху съезд тепӗр ӑна пуҫтарса ҫавна эпир ҫирӗплетрӗмӗр. Ҫавна калас килет, ӗлӗкхипе танлаштарсассӑн халӗ наци конгресӗн уставӗ кӑна мар, пирӗн тата ӗҫ тӑвакан органсем питӗ нумай ӗҫлетпӗр. Уйрӑмах ӗнтӗ ҫыхӑнусем тытатпӑр хамӑрӑн республикин тулашӗнчи чӑвашсемпе. Пирӗн Российӗнчи кӑна мар, тата ытти ҫӗрсенче, Казахстанта, тата Прибалтикӑра, тата Беларуҫинче пирӗн наци культурӑн автономийӗсем пур, вӗсемпе ҫыхӑну тытса тӑратпӑр. Вӗт Чӑваш наци конгресӗн чи пысӑк тӗллевӗ вӑл чӑвашлӑха малалла ҫӗклентересси. Апла пулсассӑн ҫав енӗпе ӗҫлесе пыратпӑр. Малалла ҫӗкленес пулсассӑн хамӑрӑн ӗлӗкхи авалхи культурӑна та малалла хотя бы ӑна тытса пымалла, йӑласене тытса пымалла, хамӑрӑн чӗлхене вӗрентме тӑрӑшмалла. Ҫавӑн пек йывӑр ыйтусем тухаҫҫӗ, уйрӑмах вот малалла чӑваш чӗлхине малалла вӗрентесси. Кӑҫал тата пирӗн тата пысӑктарах ӗҫсем пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн кӑҫал наци конгресӗн 25 ҫул тулать. Ҫавна май мӗнлерех тата тӗллевсем сирӗн? Тӗллевсем питӗ нумай. Халӗ эпир халь тытӑнатпӑр конкурссем ирттерме. Нумай пулмасть акӑ чӑваш пики пулать, чӑваш тата тумӗсем ирттеретпӗр, тата ҫавра сӗтелсем пулаҫҫӗ. Ҫулла республика кунӗ умӗн пуҫтаратпӑр, мӑн канаш пуҫтаратпӑр. Унта вара сӳтсе яватпӑр ҫав кӗнеке кӑларма, халь кӗнеке уже кӗнеке кӑларас енӗпе ӗҫлеме тытӑнатпӑр. Кино тӑвас пиркипе вӗсем пурте пысӑк ӗҫсем, пӗр кун тумалли япаласем мар. Ӑна пӗччен тумалли ҫын та мар, пӗччен тумалли ӗҫ те мар. Ҫав ӗҫсене ҫав халь ӗнтӗ коллективпа, комитетсемпе тата хамӑр районти отделенисем пӗр уйрӑмсемпе ҫавсемпе ӗҫлесе тата регионсемпе ӗҫлесе ҫав ӗҫсене ӗнтӗ ӗҫе кӳртетпӗр. Кашни ҫулах пирӗн хамӑрӑн ӗҫ планне тӑватпӑр. Кӑҫалхине илсессӗн унта регионсене илсессӗн ытла 50 ытла мероприяти. Тата кӑҫал пӗлтӗрех эпир унта Крымра, Севастопольте ҫав пек пуҫтарӑнса кӑларӑмӑр ӗнтӗ. Унта 18 регионтан пуҫтарӑннӑччӗ. Иркутскинчен вот ман пата тухрӗ ҫавӑн пек Николай Федорович. Вот Крымра пултӑмӑр, атьӑр теприне ӗнтӗ кӑҫал пулать ӗнтӗ вӑл, айтӑр тепӗр Акатуя ирттеретпӗр Иркутскинче тесе. Инициатива пур тӑк мӗнле ӑна отказа тӑвас? Халь вот шутлатпӑр. Иркутский тата Крымран та инҫерех. Унта 4000 километр ытла. Но кӑмӑлсем пур, пӑхатпӑр-ха, вӑл пирки те шутлатпӑр. Сем ӗҫсем питӗ нумай. Николай Федорович, эсир тӗрлӗ тытӑмра тухӑҫлӑ ӗҫлетӗр. Эсир производство йӗркелӳҫи те, строитель те, чӑвашлӑх тӳпине те пысӑк ӗҫсем тӑватӑр, чӑвашлӑх тӳпине аталантармашкӑн. Сире ҫакӑн пек ырӑ ӗҫсем тума мӗн хистет? Ну, чи малтан это, ҫамрӑк чухне ун ҫинчен шутламастӑн. Кӑш вот аслӑрах, вот уйрӑмах эпӗ ҫавӑнчен шутламастӑм 50 ҫулсене ҫитсессӗн ҫавӑнчен эп калатӑп, мӗнле те пулсан ҫак пурнӑҫра чӑвашлӑха малалла ҫӗклентерес тесе ырӑ ӗҫсем тумалла тесе. Вот. Халӑх ыйтрӗ, Николай Федорович, айтӑр пулӑр-ха пирӗн ҫавӑн пек ертӳҫӗ тесе ертсе пыракан, нацин конгресне ертсе пыракан тесен. Мӗнле отказать тӑваймарӑм. Чӑнах та вӑхӑт ҫитмест. Тепӗр чухне те вот мӗн мана хумхантарать пурнӑҫра, вӑхӑт ҫитменни. Патриотизм тесессӗн те юрать ӗнтӗ. Патриот мӗнӗсем, туйӑмӗсем чӑнах та пур. Эпир тумасан кам тумалла тесе калатпӑр та, вот ҫавӑнпа ҫӗкленсе малалла пыратпӑр. Николай Федорович, ҫапах та ҫемье валли, мӑнуксем валли вӑхӑт тупатӑр-и? Мӗнле калаҫҫӗ вӗсем? Мӑнуксем ачаран та пулакрах вӗт-ха. Ҫапла. Но вот вӗсем валли, конечно, вӑхӑт сахалтарах юлать, но мӗн вӑй таран хотя бы выходнойсенчен те, вот каннӑ кунсенче тӗл пулатпӑр, тӗл пулма тӑрӑшатпӑр. Ҫапла, вот хамӑрӑн ачасем, мӗнле ачасем ман виҫе ача, вӗсене мӗнле ӳсни те суйламарӑм, мӗншӗн тесессӗн шав ӗҫре, шав ӗҫре тухса каян, вӗсене садике кӑларса яран или ҫывӑрсах юлаҫҫӗ, улттӑрах ӗҫе тухса кайнӑ. Каҫхине килен эпӗ ҫамрӑкне тата ӗнтӗ университетра кайран ӗҫленӗ те вӗреннӗ те. Каҫхине 12-ре килен, вӗсем татах ҫывӑраҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек сисмерӗм ачасем ӗҫне, халь внуксене ҫавӑн пек ӗнтӗ чӑнах та вӗсене ачасенчен те может кӗршӗ ваттине кайсан тесен каламастпӑр-ха, кӗршӗ хамӑр тесен внуксене тата юратарах паран ачасенчен. Ну, вӑхӑт сахал, анчах та пурне те ӗлкӗрмелле. Тепӗр уйӑхран пирӗншӗн пуриншӗн те кӗтнӗ самант ҫитет Чӑваш Ен наци телевиденийӗ спутник урлӑ кӑтартма пуҫлать. Чӑваш Ен тулашӗнче пурӑнакансем те малашне чӗлхепе пирӗн тӑван чӗлхепе калаҫакан телекуравсене курма пуҫлӗҫ. Наци конгресӗ аякри тӑвансене мӗнле те пулсан кӑларӑмсемпе савӑнтарӗ-ши? Ҫавӑн пек вот ҫак телевидение регионсенче питӗ кӗтеҫҫӗ. Хотя интернетпа та пулсан, мӗнле те пулсан, здесь пирӗн вот тутарсем хӑйсен телевидени пур, пирӗн ҫавӑн пек эпир хӑҫан хамӑр телевидение кур, чӑвашсен телевидение курӑпӑр-ши теҫҫӗ. Ну, эпир, пирӗн хамӑрӑн сайт та пур, эпир вот калатӑп пӗтех, вӑл питӗ кирлӗ наци конгресне те вӑл ҫав телевидени питӗ кирлӗ, эпир те хамӑрӑн ӗҫсене кӑтартӑттӑмӑрччӗ. Питӗ лайӑх, питӗ лайӑх. Эпир ӑна кӗтетпӗр, ырлатпӑр, тавтапуҫ хамӑрӑн правительствӑна, республика Пуҫлӑхне ҫак ӗҫе ҫавӑн пек пуҫарса янӑшӑн, ҫак ӗҫе ӗҫлесе ҫавӑн пек янӑшӑн. Николай Федорович, нарӑс уйӑхӗнче эсир 65 ҫул тултаратӑр. Вӑрттӑнлӑх мар пулсан малашнехи тӗллевсемпе паллаштарӑр-ха тархасшӑн. Да, эпӗ хам хамӑн ҫуралнӑ кунсене капла ытларах палӑртмастӑп, но ӗнтӗ палӑртнӑ пуль пӗрремӗш 50 ҫула тултарсан тата 60 ҫула тултарсан ыттисене палӑртма тӑрӑшмастӑп. Вӑхӑта саян пек туйӑнать, ҫавӑн пек ҫынсем пуҫтарӑнаҫҫӗ хӑйсене ӗҫӗсене пӑрахса. Ӗҫпе пулмалла. Пуҫланӑ ӗҫсем нумай. Халӗ республикӑна малалла ҫӗклентерес пулать. Инвестици пирки те, те ҫурт-йӗр тӑвассипе, шкулсем, садиксем тӑвасси тата ҫӗнӗ производствӑсем тӑвасси ҫав ӗҫсемпе шутлатпӑр, ҫавсемпе ӗҫлетпӗр. Пирӗн тата вӗт пур мӗн санатори те пур Чуваши, ӑна та мӗнле ҫӗклентерсе ярмалла тесе ун ҫинчен те шутлатпӑр, сывлӑхран хаклин те ҫук. Ача-пӑчасен санатории тоже Жемчужин Чуваши те пӗр ӗлӗк вӑл чайка пулнӑ. Ӑна та ҫӗклентерес, унта та нумай вӑй хунӑ уже. Халь ӗҫлет. Ҫав малалла тапаланатпӑр, ҫав вӑл лайӑхтарах ӗҫлетӗр, ку лайӑхтарах ӗҫлетӗр тесе Турра шӗкӗр сывлӑх ҫинчен пока ним те сывлӑха, слава Богу, сывлӑх пур тетпӗр. Апла пулсассӑн сывлӑх пур ҫинчен ҫыннӑн шав ӗҫлес килет. Николай Федорович, сирӗн ҫемйӗрте яланах юрату, килӗшӳ, ӑнӑҫу хуҫалантӑр. Тавтапуҫ пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Тавтапуҫ ҫак сӑмахсене пур телекуракансен те ҫанах сунатӑп. Тавтапуҫ. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлар.